nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagara. Ay salidumpay. Niimbag manan nga oras, kadigiti amin nga agdangdangag iti daytoy nga istasyon na Radyo Sagada. Kata siyak maninimbay para iti programa nga pinagpagan. Daytoy women's program iti daytoy nga istasyon kat nga ruda para iti daytoy panaglupas. Kuno panagtulpos ti bulan ti Hulyo. Dahito maawagan nga bulan iti nutrisyon. Kada may sangarod mo't lang napatag topiko, tiyentay talantanan. Dahito may panggap iti nutrisyon, syempre, dagiti kababaihan. Manipod, iti dahito isang lubungan nga sitwasyon, ang gana iti lokal nga kasasaad. Magrugi tayo iti maysa nga saludsod. Apay anapatag nga ikan iti pansin ti nutrisyon dagiti babae. Anya ba ti ibagbaga dagiti datos iti internasyonal ken iti pagilian. Sigun iti World Health Organization wenno WHO ken UNICEF wenno daytoy United Nations Children's Fund maysa nga global agency para iti United Nations nga dedikado iti panagipay iti humanitarian aid, developmental assistance ken advocate para iti ubing iti intero nga lubong. Kunati WHO ken daytoy nga rod UNICEF ti kababaihan kamrunaan dagiti adda iti reproductive age, meaning dagiti agtawen iti 15 hanggang na iti 49 ket mas nga exposed iti micronutrient deficiencies kas iti anemia wenno panagkurang iti iron. Iti entero alubong nasurok 30% dagiti babae ket adaan iti anemia. No dito'y Pilipinas, sigun iti datos ti DOST FNRI wenno daytoy Food and Nutrition Research Institute, agtaltalinaed nga karit ti mauwagan nga triple burden ti malnutrition. Anya ba daytoy triple burden iti malnutrition? Umuna ket daytoy may bagbaga nga kinakurang iti kilo wenno timbang ken kinakurang iti bitamina. Kaya't nang sawen undernourished wenno undernutrition. May kadwa micronutrient deficiency. Imbaga tayo nga rin itatay daytoy kang runaan na ti anemia. Umuna daytoy anemia, sumaruno daytoy iodine deficiency. May katlo ket daytoy overweight ken obesity. Daytoy ket nagaduapo iti kababaihan nga Pilipino daytoy overweight ken obese. So di ay apo ti triple burden para iti malnutrition, day undernutrition, micronutrient deficiency ken overweight ken obesity. Kaya't nangasawen saan lang apo nga daytoy bisin ti tungtungan no di daytoy matlaong usto nga klase ti panagpili iti kankanen. Yung sinasabing tamang uri nga pagkain. Daytoy katakasapulan mo't lang para kadagiti babae iti inaldaw nga aramiden daw wenno trabaho da. No ditoy Cordillera adda dagiti factors mo't lang nga bang apektar iti nutrisyon dagiti kababaihan. Kangrunaan dita ket daytoy access iti makan ken daytoy itsura ti heograpiya. Kapungarod ti ayan tayo ket kabanbantayan adda dagiti naaadayo aluglugar, adda dagiti sulsulinek aluglugar ang nagrigat ti transportasyon. Isungano kanya tayo ket nagrigat nga dumanon ngay dagiti lames. Wenno dagitoy da sadiwa nga ikan ken nadadumapay nga protina manipod iti nababa a lugar. May kadwa daytoy kasasaad tayo iti agrikultura. Nagswerte tayo ditoy Cordillera, gaputa nagbaknang tayo iti daytoy fresh vegetables. Problema nga lang no saan dagitoy nga napilpilan iti agas. Dagitoy da highland vegetables tayo. Ngam uray no nagad adu daytoy nga natnateng tayo, agkurang tayo mat iti dietary diversity. No mamingsan ket papadamot
nga kanayon inya dagiti maimulmula anat nateng saan nga diverse nga kunada saan nga agsisin na bali no tatakot repolyo ala repolyo amin tinaimula wenno patatas ket patatas metten aminen isu nga no mamingsan kanayon nga paparehas ti adda maidasar iti lamisaan daytoy kata agkurang tayo iti protina ken iron rich foods. May katalo daytoy kasasaad iti klima ken ti klase ti panagtrabaho tayo nga nadadagsen. Kaduan kadagiti babae iti daytoy ayan tayo nga Cordillera ket farm workers wenno mannalon. Isu nga dakkel ti kankanen apo dagiti trabaho iti talon ken garden. Isu nga dakkel nga pisikal nga trabaho isu nga no saan nga umanay apo ti nutrisyon iti bagbagi ket kanayon nga agsakit dagiti babae ken kanayon da nga agkakapsot. Sigun iti datos ti National Nutrition Council wenno NNC Cordillera uray no gumawgawis na naikakan na ay makuha ni stunting is na ay daoongong ata ko is na rehiyon na Cordillera mun bat batilat ta ay nangato na ay abes bilang latana na anemic wenno matadan is anemia karkaron na ay da ay masikog yaman paspasuso ay babae isnan kauawayan. Kanayon nga ibagabaga dagiti kamang ti salunat akas kadagiti kamang ti municipal health office tayo dito'y Sagada kanayon nga iunay-unay da napakakritikal daytoyo umuna nga sangaribo nga aldaw ti panagbiag ti maysa nga ubing kaputa ditoy nga nakasanggir ti nutrisyon metlaeng ti maysa nga ina. Ti maysa nga ina no malnourished iso na bayat nga pregnant wenno masikog ket dakkel ti posibilidad at ti maladagamot lang nga ipasngay na ket daytoy nababa ti timbang na wenno low birth weight kana ditoy posible nga adda ti stunting wenno pannakabansot asaanen nga mabaliwan no dumakkel. Adamet dagiti aramiden nga adamken inisyatibo iti lokal nga antas ket adameten dagiti lokal nga polisiya dagiti lokal a paglintegan ken nutrition action plan. No ditoy Mountain Province ti kada munisipyo ket adda ti nakatuyo nga budget para kadagiti feeding programs. Partikular no dagitoy dangaron masikog kan dagiti agpaspasuso nga ina. May kadwa adda daytoy panaga ited iti libre nga iron folic acid supplements babaan kadagiti klinika kan dagitoy da rural health units libre nga ited dagitoy ngarod dagiti RHUs kan BHS kadagiti pregnant women. Iti nayon na daytoy panangiya talo panang italo tayo iti nainsigudan nga makan. Itakat ipaspasubli dagiti makunkuna nga health advocates dagitoy damot laeng health experts ken health professionals daytoy panagkonsumo kadagiti lokal nga taraon. Kang runaanda dagiti nainsigudan nga taraon tayo kag isnan na ay ubi na nakamuti na napadpaddi nandoy kinasin ay pagay tako nya no mabayo sana menbayo kumakot bagasan permi ay nakuskusan isu nga dapat unpolished kata kunada nga rod tangkilikin ang sariling atin. Panang konsumo is na naayda ay lokal ay mulmulat ako. Tapno itikasta kat adati umanay abes ay bitamina ay makonsum tako. Nantapi na pay na naay panaggarden is nan ararubayan adi kasapulan ay nalawanan garden. Taya mabalin ay munmulamet is na naayda ay patsa wano is na naayda ay latlata. Tapno adi apod ay nakatiwangwang isa. Isu nga no wadaya school garden, wadagadan nan home garden. Taya nangina
natong udwani. Tapay no umiday man is nan trading post sa kat nalalaka. Ngum no apay nga nulakuan tako is nan day markets kat sobra ay nangina. Naadal tako is ka-eskwela tako sang kanandaan na go, grow, and glow. No go sa day carbohydrates. Grow sa na proteins. Kan glow na naayda ay prutas ya nateng. Santay mo't lang nga kanay nga liplipatan ng kananda ay dapat ay adadun ay inuman tako danom baken coke baken juice. Ibagabaga dadwani liklikan apo dagiti nasasamit nga mainom ken dagitoy da naaapgad nga makan ta isu nga dayta ti pagtataudan dagiti sakit kano adda ti marikrik na tayo madmaditi rik na tayo mapantayo iti kaasidgan nga rural health unit wano iti clinic iti bukod tayo nga barangay kang runaan no si kakit babae nga masikug ken agpas pasuso. Naibaga tayo daytoy anemia nga kang runaan nga garud nga mapadpadasan dagiti babae anemic ti babae kat ti sumbat apay umanay na kanayon ay nateng tapno maliklikan daytoy nga tanga anemia. Malagip ko dya ibagabaga niya Doc Penelope Domogo iti kunana dagitoy da nateng nga green leafy vegetables kanag isna na petchay. Kat nabaknang apo dagita iti vitamina isu nga patimat lang dagitoy da karabasa ket aglaon dayta iti iron. Ngem nalaklaka nga i-absorb dagiti bagbagi tayo ti iron nga manipod dagitoy da diba itlog daytoy fish ken iti karne nga kunamet dagitoy da nga kameng iti RHU. Tanong ngamin no kanayon nga nateng ti kankanen tayo masapul nga sabayan tayo metlaeng. Sabayan tayo ngay daytoy panagkakan tayo iti vitamin C kas iti prutas ken gulay iti daytoy irons metlang nga manipod kadagiti produkto manipod kadagiti ayop nga kunada nga roda balanced diet. Adi sumya ay kakakakarni, puro ay karni. Adi sumya ay puro carbs. Adi sumya ay puro ay nanaay nateng tay nga roda menkurang. Isu nga malaksid is na panagkakan, is nan inagaw, is na balance ay dieta ay kanayon ay maibaga-baga ket na ay nutrisyon at kagudwan laeng nan laban. Kasapulan met laeng nan pakabuklan ay panang taripato is nan bukod ay physical ay awak. Pati is nan mental ya emotions. Tapno kananda ay holistic. Iso nga holistic wellness. Kasapulan met laeng tiya naan-anay nga turog, naan-anay nga innana. Kaputa kaduan. Kadagiti babae iti ayan tayo nga kabanbantayan ti nasa paunay nga bumangbangon tapno mga asikasumot lang iti pamilya. Karkaron no udwani inya ay napudot tupay alas 7 tupay ut men atong ut nan agaw adu na mamigat tapno umida ut iduma wenno umida eda talon. Tay siya diut na dikan di sumipot idwani manan-o ya malabiyanta tay nga rod pilminan atong isnana kagaw at isna mampay ay maibalbali wala abes nan makmakwani na rest at nan panagkurang isna na ay suyop mang ipang pangato isnan stress hormones ay mangpakapsot abes isnan immune system isu nga siya sa na makagapu no apay nga daytoy nga kunada nga nalakat ako ay mansakit. Tapno nga rod holistic inbaga takod kaw ni kasapulan metlaeng ay pag inanaan takunan panunot tako mental health kanayon ay sumgusumgup na ay tungtungan.
iti kanayon nga panagpanunot dagiti ina iti daytoy panang taripato iti pamilya kana pangkabyagan ket isu ti mang apektar met lang iti appetite ken nutrient absorption ti bagbagida. Nasaya at apo nga ikan iti suporta met laeng dagiti nanang tayo. Nga nan gawis ay ugali tako taywada nga rod isnan na kenda takusan makwani un ub-ubbo wenno bayanihan tapno mabawasan na kaadun nan ubla babaen na panagtintinulong diya tumunggal isa. Isna kadanta ko gadan ay Cordillera wenno isna Mountain Province. Sanay tako isnan akyat panaog. Bumaba sumangat bumaba sumangat. Tay banbantay nga rod baken isunan baba ay patag wenno flat. Isu nga isnang kadanta ko ay kabanbantayan isna na panagangatot ako panagbaba nalaka ay mabawasan gisa calcium na nayda ay bababae no malpas da ay umanak no wenno no menopause da isungad adungay san mailat ako ay makubbo taya siya di man kurang da isa calcium da no idi narigat nga rod nan dumanunan nan gatas gadan abus ngumidwani taya inmadu abus nan gatas ananda sobra abes madi abes nan sobra isu nga limit latta balanse latta isu nga malaksig isnan panag-inom isa gatas wano panag-consume isnan na ay da ay cheese kata mabalin met laeng san kananda ay unta ko ngay mun apseng isnan na wakgat ngumwak ka wakgat para isnan na vitamin D met laeng tay kasapulan takusa mangtulong ay mang-absorb isnan calcium isnan na bones tako. Isu nga siya din ngumidwani mampay ay wada na daytoy nang kanan takon pulublima tako isnan na climate change ay oras di alas 7 at mun atumot ay perminan agaw ay way isapsap-sapat tako pay. Daot coffee drinkers tako isnan na kad-an tako tay amud tay inmadu na mulat ako ay kape. Ngam kananda, iwasan ang sobrang pag-inom ng kape. Ay tay. Isabay pay ay no dumteng nan bermans at permi ay muntingnin. Isunganan talagay panglaban na diet kakakapiin niya. Ngama nan kape gamin wadanan content na ay caffeine ay pagel ay mang-absorb is nan iron is na bagbagi. Isunga kananda no uminom tako is kape adit ako isabsabay numang mangan tako mistake upay di dapat at least an hour kalpasan ay nakakan tako. Nantapi na pay tapno masalwadan na babae ng salon at da masapul ay regular ay umay mampacheck up is nan clinic man kagtudi. Umuy man paala is blood pressure, wano blood sugar test. Ananda nga rod, nalata kapatgan ay mangsalaknib is na nabagbagit ako at prevention. Bakit sanwada at tapnon tako ag-agasan. Isu nga adu na papel, wano ako na ay da ay bababae, is na komunidad, wano is nan sang kagimungan. Isu nga masapol ay maiprioritize matlaeng na salun at da. Tiya may sa gamin nga nasalun at nga ina, kun may saan nasalun at nga babae, ket nasalun at mutlaeng nga ilaw ng tahanan. Kana may sa nga dakkel nga katulungan iti komunidad. Daytoy no nasalun at ti may sa nga ina, no nasalun at dagiti babae, dagiti sumarsaron mutla nga henerasyon, ket syempre nasalun at. Ito nga ruti hindi na pagtungtungan para iti dito nga programa pinagpagan women's program dito 104.7 FM para nga rod iti panagturpos dito bulan iti Hulyo nga Nutrition Month. Siyak man niya simbay para iti dito nga programa magibat-bati iti naimbag nga malam.